Эргэрбит хаартыскалары эмиэ ылан көрөбүн, Эргийбэт дьоллоох сылларбын эймэнийэ ыллыыбын. Санаан кэллим оҕо сааһым саппаҕырбат кэмнэрин, Саргырар саҕахтарым сырдык бэлиэ күннэрин. Бу үйэлээх түгэн диэн Василий Захарович Тимофеев хаартыскаларынан тэрилиннэ. 2025 сыллаахха биһиги кини хаартыскаларын, пленкалары, негативтары буламмыт. Бу быйыл «День цифры» диэн тэрээһиҥҥэ лааҕырга үлэлии сылдьан оцифровкалаатыбыт. Биир ый курдук оцифровкаланна, тыһыынчаттан тахса хаартыска. Отун биһи хаартыскаҕа кини түһэрэрин дьиҥэр билбэт этибит. Ол гынан баран бу кэнники бу хаартыскалар негативтар көстөннөр, кини 70 сыллардаах хаартыскаларынан булан бар дьоҥҥо таҕыста. Сүрүннээн оттон сыганнаах дьону сэргэтэ, ол кэминээҕи буолбут араас тэрээһиннэр, сыбаайбалар, үлэ-хамнас көстөр. Дружина дьонноро бааллар, сыганнаах дьонноро бааллар уонна өссө бэйэтэ сылдьыбыт сирдэригэр куруутун аппараатын Х4 диэн аппарааттаах буолар эбит, ону илдьэ сылдьар эбит. Бастакы суолтата диэн бу биһиги хаартыска диэн оттон дьиҥэр история буоллаҕа дии, олох олорбут, бу биһиги олох олорон ааспыт дьоннор олохторо-дьаһахтара биһиги кэнчээри ыччаппытыгар хаалар буоллаҕа. Бастатан туран ити итиннэ мин бэйэм эдэр сылдьан түспүт хаартыскам. Эмиэ бу Василий Григорьевич свадьбатыгар түһэрбит этэ Василий Захарович. Кими Батюшкина Надежда Константиновна кытта подругабын кытта түспүт хаартыскабыт. Онно ол хаартыскаларга эдьиийдэрбин, убайбын, оччотооҕу дьоннору көрөн наһаа долгуйдум, үөрдүм да диэххэ сөп, кинилэри кытта көрсүбүт курдук Эбэлэрбэр оччотооҕу кэмҥэ бара сылдьыбыт курдук хайдаҕай. Бу үтүө дьыаланы, наһаа үчүгэй дьыаланы Манныгы эрэ ким өйдөөн дуу, ким санаан дуу оҥоруой диэх курдук дьыаланы бу Анастасия Гаврильевна Сорокулова оҥорбутуттан хайдах мин киниэхэ махтаныахпын, үөрүүгүн тиэрдиэхпин билбэппин.